Arkadaşlar merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arka tarafım falan full blue. Niye? Çünkü bugün Blueforce'un klavyesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Evet, daha öncesinde Blueforce'un Hero isimli oyuncu kulaklığını sizlerle birlikte incelemiştik. İçinizden bir arkadaşa da o kulaklığı hediye etmiştik. Bugün kargosunu verdim, gitti çok şükür. Ve siz bu videoyu izlemeden önce Blueforce'un Spectra isimli bir kasası var. Onu da inceledim arkadaşlar. Öncelikle Blueforce kimdir? Ondan bir bahsedeyim. Blueforce Türk bir marka. Türkiye'ye Teknorayon isminde bir satıcı getiriyor ve tamamen onların kendi markası. Şu anda altyapısı hazırlanıyor ve internet sitelerini hazırlıyorlar. Ben bu videoyu çekene kadar büyük ihtimalle internet sitesi de yayınlanacak. Bu Blueforce markasından çektiğimiz 3. ekipman arkadaşlar ve gerçekten kullandım, denedim. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Özellikle kasasına bayıldım. Bugün de arkadaşlar sizlerle birlikte Blueforce'un Shutter isimli oyuncu klavyesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Blueforce'un özelliği fiyat performans skalasında ürünlerinin oluyor olması. Bugün inceleyeceğimiz Blueforce Shutter'da bir mekanik klavye arkadaşlar. Öncelikle artılarından size bahsedeyim. Artısı fiyatı arkadaşlar. Ben videoyu çektiğim an itibariyle 767 TL'ye en uygun bulabileceğiniz rakama sahip. Ve tabii ki Akkuş abi 767 liraya klavye mi yok? Piyasada var mı? Evet var arkadaşlar ama Blueforce Shutter RGB arkadan aydınlatmayla birlikte geliyor. Aynı zamanda içerisinde animasyonları bulunuyor. Aynı zamanda makro yazılımı bulunuyor ve keycap'leri lazer kesim, bu sayede karanlıkta da harfleri, rakamları, yazıları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz lafı çok uzatmayayım arkadaşlar. Şöyle bir kutusunu açayım. Sizler de merak ediyorsunuzdur. Ve arkadaşlar teknik özelliklerini şuraya bırakacağım. Durdurup bakabilirsiniz ama bir artısını da unutmuşum. Tuşlarının 60 milyon tuş ömrü olduğu söyleniyor. Tabii ki bunu uzun kullanımda denemek gerekiyor. Klavyenin kutusunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi klavyemiz çıkıyor. Şöyle bir kullanıcı kılavuzu ve garanti belgesi tarzında küçük bir kağıdımız bulunuyor. Bunu tabii okumayacağım. Daha sonrasında da keycap'leri sökebilmek için bir tane maşa çıkıyor. Bunu da koyuyorum. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Evet, kutuyu attım, yanlış görmediniz. Gereksiz fazlalıklardan bir kurtulalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünü çıkarttık ve ürünü şöyle bir öncelikle tartıyorum. Şöyle malzeme hissiyatı güzel arkadaşlar. Üst tarafında metal bir yapı var. Arka tarafı PVC plastikten oluşuyor. Dört köşesinde kaydırmaz silikonlar bulunuyor. İlk şöyle elinize aldığınızda arkadaşlar böyle uygun fiyatlı bir klavyeden ne beklersiniz? Plastik bir kablo beklersiniz. Hayır arkadaşlar, hasır örgülü bir kabloyla geliyor. Kutusunun üzerinde teknik özelliklerde kablo uzunluğu yazmamış. Şöyle bir açıp öncelikle kablosuna bir bakalım. Böyle koysak, şunlar 60 desek, 60 120, ortalama 180 santimlik bir kablo arkadaşlar. Yani kablo uzunluğuna şöyle göz kararı baktım arkadaşlar, 1.8 metre ya da 2 metre ortalama genel anlamda kullanılacak kadar bir kablo koymuşlar. İçerisine hasır örgülü, kalınlık bakımından gayet güzel. Evet, klavyeyi de sizler için bağladım arkadaşlar. Yalnız renkler klavye üstündeki rakamlara dağıtıldığı için arkadaşlar, yani her bölüm tek bir renk yandığı için klavyede maalesef patlama yapıyor. Ben bunu üst görüntülerde biraz çözmeye çalışacağım. Size daha net göstermeye çalışacağım. Klavyenin şöyle gördüğünüz gibi keycap'ini söktüm arkadaşlar. Alt kısmında red switch bulunuyor. Switch'in üstünde KRGO yazıyor. Alt kısmında şöyle tek kademe yükseltme bacakları var. Şöyle şu şekilde masamın üstünde yatırıp arkadaşlar bir tuş hissiyatına bakmak istiyorum. Evet, bildiğiniz karakteristik red switch özellikleri. Bastığım zaman blue switch'teki gibi böyle çıt hissiyatını almıyorum. Ses bakımından da onun kadar böyle çatır çutur bir klavye değil. Yine switchlerinden evet ses çıkıyor ama blue switch ile kıyasladığımız zaman çok daha az bir ses çıkıyor. Genel itibariyle şöyle baktığım zaman 690 gramlık bir ağırlığı olduğu söylüyor kutusunun üzerinde. Şöyle genel itibariyle boyutlarına baktığımız zaman da 44 santim. Şu şekilde 13 santim. Kalınlık bakımından baktığınız zaman da ortalama ayaklarını falan kapattığınız zaman 3,5 santimlik bir yüksekliği bulunuyor. Şimdi şöyle elinize aldığınız zaman arkadaşlar malzeme kalitesi bakımından, sağlamlık hissiyatı bakımından gayet güzel. Klavyenin üst plakasında metal kullanmışlar arkadaşlar. Burada Blueforce'un logosunu görüyorsunuz. Şurada yön tuşlarının hemen üzerinde Windows Lock, Num Lock ve Caps Lock bildirim ışıklarını burada yön tuşların hemen üst kısmına konumlandırmışlar. Bence şık olmuş. Keycap'lere baktığınız zaman arkadaşlar lazer kesim, karanlıkta harfleri ve numaraları görebiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi keycap'lerin altında red switch bulunuyor. Bu red switch'lerin 60 milyon tuş ömrü bulunduğu söyleniyor. Bence bir klavyeye göre güzel bir değer. Şimdi isterseniz bir switch'lerin size şöyle bir kısa sesini dinleteyim. Daha sonrasında da klavyemizi bilgisayara bağlayalım ve makro programına bir bakalım. Daha sonrasında da finalle buradayız.
Evet arkadaşlar, klavyemizi masamıza getirdik. İlk göstermek istediğim şey size ışıkları. Tabii ki bu sabit bir efekt arkadaşlar. Fn artı insert yaptığınızda arkadaşlar ışıkları kapatabiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda açabiliyorsunuz. Hemen alt kısmında del tuşu var. Fn'den elimi çekmeden basıyorum. Gördüğünüz gibi bir animasyon klavyenin üzerinde akıyor. Yani böyle sağa doğru gidişi var. İsterseniz bu animasyonu buradan arkadaşlar ok işaretiyle hızlandırabilirsiniz. Ya da böyle isterseniz daha yavaş hale getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar buradan böyle aşağı ve yukarı tuşa basarak ışıkların şiddetini artırabiliyorsunuz. Yine del tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi farklı bir animasyon. Tekrar bastığımda farklı bir animasyon ve bahsetmek istediğim şey bu değil. Işıkların tamamını göstereceğim ama FM ve misal home tuşuna bastığımda arkadaşlar bakın şu anda hangi tuşa basarsam gördüğünüz gibi bir dalga animasyonu oluşturuyor. Yine home tuşuna basıyorum. Bu sefer de hangi satıra basarsam o satırın ışıkları gördüğünüz gibi yanıyor. Yine bir kere daha home tuşuna bastım ve bu sefer de hangi tuşa basarsam o şekilde aydınlatma yapıyor. Yine buradan animasyonları değiştirmek için FM ve Page Up tuşu var arkadaşlar. Buradan bastığımızda FM ve Page Up tuşuna gördüğünüz gibi farklı animasyonlar oluşturuyor. Yine aynı keza Page Down tuşuna basarak da farklı animasyonlara geçebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ürünün bir de yazılım tarafı var. Yazılım tarafına baktığımız zaman hatta daha net görmeniz için şöyle arka plan değiştirdim arkadaşlar. Şimdi buradan makro olayı var. Buradan misal atıyorum ben 5 tuşuna bir makro atamak istiyorum. Burada bir makro grubu oluşturmam gerekiyor. Buradan artıya basıyorum. Grup 1 diyor. Ben buna misal Valorant Ulti yazacağım. Ve şu kısımdan arkadaşlar kaydı başlat diyeceğim ve buradan X tuşuna basacağım. Kaydı durduracağım. X tuşuna 2 kere basıyor. Biri gecikmeli, biri gecikmesiz. Ben buradan gecikmesiz olanı buradan sil butonuna basıp sileceğim. Şu anda 5 tuşuna bastığım zaman X butonunun görevini yapacak. İstersen buradan tek anahtar, buradan medya anahtarı diyor. Misal farenin işlevlerini de buraya atayabiliyorum. Ses açma, kapama, medya ileri geri, oyna, durdur, e-postalar, hesap makinesi ya da fonksiyon butonu dediğim zaman arkadaşlar misal kopyala, kes, yapıştır. Bu da edit montaj kurguda işimize yarayacak bir özellik. Makro tarafı bu şekildeydi. Ayarlar kısmı var. Ayarlarda tüm ayarları geri yüklemek için devam etmek istiyor musunuz diyor. Yani bir karışıklık yaptınız. Buradan okey dediğinizde klavye ilk günkü fonksiyonuna dönüyor. Kendini resetliyor. Bir de burada panel ledi dediği bir olay var arkadaşlar. Klavyeyi şöyle ufaktan bir kaldırayım. Burada arkadaşlar bayağı bir animasyon var. Buradaki animasyonları hani bahsetmiştim. Klavye üzerinden değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz buradan özel oyun anahtarı, nefes modu böyle nefes alıp verme modu. Bas ve yok et diyor arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bastığım tuşların ışıkları sönüyor. Neon Stream dediği ama böyle ışıklar bu şekilde gördüğünüz gibi akıyor. Şöyle bir yayıncı modu var. Gördüğünüz gibi dalga şeklinde değişiklik gösteriyor. Akan ışık diye bir animasyonu varmış. Damlayan dalgalar diyor. Bu biraz böyle yağmur efektini andırıyor. Parlak nokta diye bir animasyon varmış. Böyle bastığım zaman dalgalar açılıyor. Flash uzağı diyor. Bunda da bahsettiğim gibi arkadaşlar hangi satıra basarsak o satır yanıyor. Shadow Disappear diyor. Bunda da hangi tuşa basarsam o tuşlar yanıyor. Parlayan dalgalar diye bir şey varmış. Buradan bastığım zaman ışık bu sefer sönerek dalgalanıyor. Zengin ve onurlu diyor. Böyle bir gördüğünüz gibi farklı bir animasyonu var. Geliyor, ortada toplanıyor ve dağılıyor. Bu animasyonu buradan istersem hızlandırabilirim arkadaşlar. Şöyle daha hızlı olmasını sağlayabilirim. Ya da buradan daha da yavaş hale getirebilirim. Seçim çerçevesi diye bir şey varmış. Böyle değişik bir animasyon. Dönen fırtına diye bir animasyonu varmış. Bak bu da güzelmiş arkadaşlar. Bu da güzel bir animasyon. Yılanlı at yarışı diyor. Bu da yılan snake efekti. Şöyle yıldızlar parıldıyor diye bir efekt var. Şöyle retro yılan diyor arkadaşlar. 2 tane yılan böyle gidip geliyor ortada. 2 tane değil hatta. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane falan yılan böyle karşılıklı gidip geliyor. Şöyle diagonal dönüşüm diye bir şey var. Bunların bu Çinlilerin translate olayını ben çok anlamıyorum ya. Garip çeviriyorlar. Bir de böyle sinüs dalgası diye bir gördüğünüz gibi Meksika dalgası var. 40 yıllık Meksika dalgası sinüs dalgası oldu. Bu animasyonu beğendim. Bu animasyonu da kullanacağım. Bu kısımdan tabii ki hızını ve parlaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar klavyeyi bir de not defterinde deneyelim. Merhaba. Blue Forge klavye incelemesine hoş geldiniz. Ben Akkuş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar klavyenin yazım testini de yaptık. Switch basım hissiyatı falan gayet güzel. Benim tek sevmediğim nokta klavyenin şöyle baktığımız zaman belirli alanları misal buranın turkuaz, buranın pembe, üst tarafın böyle komple kırmızı, buranın mavi falan olması. Ben isterdim ki bütün sayılar, rakamlar, harfler ayrı ayrı RGB olsun ama o zaman da zaten bu fiyat olmazdı. Bence genel anlamda güzel bir klavye. Hadi finale gidelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Blueforce'un Shotter isimli oyuncu mekanik klavyesini inceledik.
Klavyeyi fiyatına göre ben beğendim arkadaşlar. Makro olması, 60 milyonluk bir tuş ömrünün bulunması, tuşlarının lazer kesim ve Türkçe olması beni cezbetti diyebilirim. Fiyat performans ürünü. Bence ürünle alakalı yorumlarınızı aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.